Cas tshav kub luaj, noj cas ci cuag thiab. Koj tuaj ntiag ntsuj puag tog. Kuv tsis mus tuaj sib teem sib tua ntawm lub roob no cas twg tawg, pom tau tua xwb. Ntuj tshav ntuj kub kub kub, tsis mus kauv kauv yuav mus. Ntawm lawv lub teb chaws. Tsis tau li os. Tsav sab tuaj no li. Ub, yog ntsej muag twb tuaj txhua tag na. Koj tuaj qhib tsuag na. Ua li cas no? Kuv ces tseem yog tsuas si rau lawv cas cas no. Keej zoo no hwb. Kuv zoo li no tab sis kuv keej li hos. Sib soj. Tuaj ntev tag npaum no kuv twb tsis tau hnov nej li cas no. Yog kawg. Koj li twg na? Koj ne? Kuv ua tsi no? Koj lub npe. Kuv lub npe ces tseem yog tus Yexus uas lawv muab khi ntawm kaub lig. Tsis yog a, tus Yexus uas lawv cav cav ntawd los mas. Cuam li no ces li, twb muaj aim tag na. Txawm li no na. Txheej no txheej hlau na nej paub. Koj tej nyuag mob mob, khu khu tej no liab tas li sav. Lam tej no yog lawv nkaug raug kuv khwv zoo na. Tsis koj lub no dab tsi thiab na? Tsis kam qhia. Lub tsis lub no na. Lub tus pam no mog kuv muab sau quav tas. Lub koj pawg no kuv looj suab. Koj ne? Ntsej muag koj leej twg? Koj leej twg? Txav, txav yim koj yam. Koj leej twg? Ntsej muag tso. Yog qhia los? Koj tsis cav koj tuag na. Kuv ces txiv kuv Nkaj Zeb mas. Ces koj no tsis xa lus na. Yuav tsis tom. Tsis tom. Cas zoo nkaus tsis kov koj, kov ab tab sab. Ntsej muag koj leej twg? Koj leej twg? Koj leej twg? Kuv ces txawm yog niag Leej Kub Puab ub tsis yog. Leej Kub Puab, Leej Kub Puab sav. Kuv ces txawm yog tus. Yog tsis hais li koj na. Zoo li ntawd xwb los nws muaj kev qhuas. Tuaj txog no puas yog tias koj xav tuag na, tus miv quas miv quas hauj lwm qaib niag nchuav xwb, puas tias koj xav tuag lawm mas. Ntawm no txheej hlau na koj paub. Ntaus tau 2000 xyoo thiaj tau. Xav tuag yog. Ntxhab hais lus lawm, cas nej tsis luag kuv li no? Koj ntsej muag koj leej twg? Puas koj xav tuag? Kuv mam qhia rau nej, nej muab nej lub pob zeb no kom zoo zoo na. Li, li, tsis tas noog. Tau koj lag ntseg ne. Kuv tsis lag ntseg os, kuv duab noog tais nyem. Kuv muab kuv rab nam hlau tso no os. Kuv mam qhia rau nej, kuv Yog tiag mas. Tsis muaj npe. Koj tsis muaj npe, koj lub npe tias tsis muaj npe no xwb los. Tab sis kuv lub npe hu Daddy. Lawv cav cav tej zoo no xwb. Koj tsis pom kuv zoo nraug loj siab tag npaum no. Cov tshuaj tau ntshe twb yuav yam. Cov tshuaj ces yam kiag mus. Cas niag thaum kuv mob los li. Kuv tus no nraug tshaj na. Nyob tim peb lub, koj tuaj ntawd tsis tuaj na koj paub. Kuv tuaj ntawm lub teb chaws Amelikas ntoj. Koj ne? Koj thiab ne? Kuv tuaj ntawm lub teb chaws, kuv tsis paub lus Hmoob hu li cas ces kuv tsis txhob hais os. Koj ne? Kom tsis yam thiab xwb. Kuv twb tsis paub hais lus Hmoob thiab ne. Nim no koj lus Hmoob lwm dab tsi? Zoo mus koj ne. Koj ne? Tsis qhia tuag no. Kuv tsis paub li. Koj paub zoo tuaj puas yog? Koj ne? Kuv ces tuaj ntawm nyab lub tom qab ces tsis ncua. Kuv tsis hais, kuv cov hais lus nyab, hais nyab dab tsi tsis ncua li ne. Nyab xwb. Tias tshuav lub tom qab thiab tsis ncua xwb os. Nyab tsom no. Nyab tsom tuaj, lub nyab tsom tuaj. Kuv xav me me saib yog li cas tso. Kuv nco me me txhais tau nyab laj no xwb os. Kuv hnov lawv hais tias nyab liam no na. Kuv hais koj na tsis tias koj hais kuv ha. Neb hais kom zoo na. Kuv hais koj tias tsis yog koj hais kuv. Zoo mas, yus mas sib tw txuj ci mas. Tus no poob sau ntuj ruam xwb os. Poob sau ntuj twb tsis tau tuag, yog tias koj ntshai koj twb tuag. Kuv poob sau ntuj los mas kuv tus hmoov no ntse kiag kuv coj kiag li no. Ntse kiag li no ces koj ncaj kiag koj lub hnub qais tsuj no, koj lub hnub qais koj tawg kiag mas. Ho koj ces koj poob caum los ces tshaaj nkaus ho quav tawm plaws saum taub hau. Tiam sis mas tsis tau. Tus no qeb rau tsis li koj tuag no. Ua li mas kuv nyob ntawm lub teb chaws, nyob ntawm lub teb chaws, Meskas. Kuv twb nyob ntawm lub teb chaws Meskas ne. Yog ruam, ua ruam tiag. Kuv mam hais rau nej os, thaum ub kuv nyob ntawm Meskas tiam sis mas lawv muab kuv tshim ces lawv muab kuv, lawv ntaus ces thaum ntawd kuv tsis tau muaj tsuj ces kuv khiav mus nyob ntawm Nplog. Los koj ne Ntsuj Muas? Nej hais npaum li twb yuav tsaug zug. Kuv ces kuv tuaj nram nroog tuaj. Tuaj qhov twg los Ntsuj Muas? Kuv ces txawm tuaj ntawm teb chaws Thaib tuaj ntag mog. Tus lawv cav ces hu nkauj Thaib leej leej zoo zoo no ces txawm yog kuv tus no ntag mog. Tsis tau, tsis tau, tsis tau. Ntsuj Muas, Ntsuj Muas, dab tsi kom koj sij na, sij dab tsi? Koj sij hu nkauj. Hu nkauj. Kuv mam hais qhia rau nej, ntawm peb lub teb chaws Meskas kuv yog tus paub hu peb yam nkauj Hmoob uas cov laus yeej nyiam noog tshaj plaws li. Nej nyob twj kuv mam hu nej noog na, hu ntej no yog lus nkauj Hmoob dub. Nej puas xav noog thiab? Tsis xav noog li tiam sis koj hu ces lam noog. Yog nyias tias tsis xav noog, twb twb pob ntseg tuaj los ho nyias tias tsis xav noog. Tos, kuv tso lub music tso. Kuv hu nkauj Hmoob dub ntej na. Tam no ntuj tes ncuab nas rau Hmoob tom seb ob ha. Zaj tshiab. Ib tug hu dua. Kuv rau hu zaj Hmoob ntsuab thiab ho. Kab li. Kuv yuav hu, Hmoob Ntsuab Cia Lim na. Hu nkauj Hmoob Dawj li hos. Nws saib kuv hu nkauj puas tu siab thiab. Tsis tu li os. Ua ke cas me zoo nraug li kuv no es tsis muaj leej twg nyiam es yuav tuaj ntawm no. Tsis hu os, rov hu zaj Hmoob Dawb. Koj puas hnov kuv hu a? Koj nkauj rau kuv tsaug zog tas li os. Kuv rov hu zaj nkauj Hmoob Dawb na. Kuv ntse os. Rov qab. Xav kom zoo zoo mam li hais. Li cas ne? Nco tau lawm. Hu tias, txiv leej ntxhais nrog txiv leej tub mus nyob pem hav khaub es ua ua haws coj mus Nyab Laj thiab tau nyiam ntau ntau. Thaum ua kuv pom ib tug poj vwm mas hu zoo li koj ko xwb tiag. Thaum ntawd mas nws mas nws cev tshaj os. Nws mas ntxov tshaj os. Tab sis mas vim nws hu ntau nws vwm, kuv ntse kuv hu tsawg tsawg kuv tsis vwm. Tsis, kuv, xws li kuv sam kuv raj mas muaj ib zaj hu, kuv mus kawm tau nram qhov twg los kuv tsis nco ne, kuv hu, tab sis yuav tsum tsom ib lub dab tsi hu tsom tsom. Kau ka li kau, kau, kau. Ua diav quaj xwb os. Ua kuv nug diav quaj ces zoo tshaj qhov ko thiab. Es koj ne Ntsej Muag? Cov aub tim peb lub teb chaws mas hu li ko tiag, hu tias nkauj nkauj, ces mus coj tuaj sab. Koj Ntsej Muag? Ntsej Muag koj thiab, Ntsej Muag nyuam, nyuam khoob. Ua tsuag, cas ntev cuag li. Koj ne, hu, zaj koj, nws twb xim thaj ntawd ne. Lam, kuv zaj num tev hauv YouTube, kuv zaj qab ho, kuv tsis tas hu tau na. Nej mus YouTube nej tsuas txuv lub npe tias Lam Tsuag no ces tawm kuv zaj as. Koj, Ntsej Muag twb xim twb tas, tsuag koj. Lam, tsuag ntawd hu kom tau na, tsis tua ntag ho. Tsuag, hu ib zaj nkauj Meskas rau nej saib, rau nej mloog zoo li ho. Tsuag. Hu, hu no nrog. Tsis tau li os. Nws ntxuav tsis tau lauj kaub no. Lam, ob hnub no nws hu tsis tau nkauj na. Nkauj nws hu tau, nkauj los, nkauj los. Nej mas ruam tiag. Lam, nej mus hauv YouTube ces yeej tau mog. Kuv tsis tshua ntau tshaj. Yog li nej xav pom kuv mas kuv zaj haib rau nej. Xav, tej no yog kuv yam. Cas xav nab no ces mas lawv tais xau lawm zam kag. Tab los qas pluag qas plig, tab los tsam nab tais. Ua haib tshaj los. Kuv haib tshaj os. Thaum lawv xav tuag mas lawv hu zaub kaub kos xa nws mus tuag tiag no. Ua lam. Tub zeej nkauj, npaum li ko xwb los kuv mam hu ib zeej Meskas rau nej mloog. Ib ob peb. Ib ob peb no mas. Ib ob peb. Plaub tsib rau. Plaub tsib rau. Koj hu nkauj nyiam kuv qhia koj hu. Ua tiag yog. Koj mam mas, kuv mam hu mas, kuv mam hu ib zaj nrov tshaj nyob peb lub teb chaws na. Nej ntxuav mus hauv YouTube nej tias Nuj Mas, Nuj Mas Yej no ces tau mas. Kuv mam hu nws ib zaj ntxuav ntxiv rau mej mloog mas. Mas yam hu, mas yam ho, mas yam he, mas yam ho, mas yam ha ha. Ua, koj zaum tsis txawj noog. Cas na. Muab cem dhau, kuv yuav tuag li os. Tsis paub noog, tsis muaj, tsis muaj. Sib ntsug zog. Nej niam peb sib tuag los. Nej tuag ntag, nej ntev nej ua peb yam nej lub nej ua ib. Dai li ko koj yuav tsum tuag. Koj tus Yexus ko koj yuav tsum tuag. Koj ntev koj ua ib yam, koj lub koj ua ib tog. Koj los ib yam kuv tus no thiab. Twb tsis txaus es. Yog ob tug ntsej muag no me me ces tau nyuag mas ib mam sib tau. Koj tau mob tuag. Yog nws rab tau tso mob heev. Koj tau muaj ntaj ne. Kuv nrov ntaus koj rab ntiav koj nrov koj. Yog rab no ntev ntev tab sis nws me aiv os. Tsis kam nrog nws ntaus yeej nws muaj ib aiv tsis kam. Ua lam kuv rab ntaj ntev tiam sis kuv zaim na. Koj, laj qab tsuas koj ntshai tij mos tij tau tus pom koj, kuv tso aim koj. Li, ces mus no, txawm tias kuv rab taus loj tiam sis koj tus me quav cuag koj ces kuv, koj ntev koj peb yam koj lub koj ib tug ntag. Koj ntsej muag no, koj ntev koj ib tug, koj lub koj ib tog, koj ib tog koj ib yam txha, koj ib yam txha ua ib tug saud, ib tug saud ua ib, tsis tau tau lawm. Ua li ntawd, tau tau, kuv niam quav dhau. Nyab Kiv wb mam tuaj sib ntaus. Ua li, peb lub roob, ntawm lawv lub roob. Koj ntshai tsuag, ntshai tsuag me. Yuav hais li cas no? Mus tsev os. Mus tsev os. Tsis yog na, kuv mus tso quav na. Tus ntsej muag ntawd cas thooj nkaus ib yam li los cas twb kom tias tuaj sib ntaus cas tsis tuaj, cas pim tas ces li thiab xwb ntaus kiag. Tso tso, tias ob ntawd mus tsev kuv xav mus thiab tab sis pom nti mas kuv tsum. Tuag yog. Tuag xwb ntag. Koj mam ntaus ib tog kuv mob os. Koj xwb koj tsab ntse tshaj na. Tuaj. Kuv ntshai tsam koj mob heev os. Kuv ntshai tsam koj tuag, kuv mam kaw na. Ua txuj ci yog li na. Tsis ua txuj ci, tiam sis hu nkauj seb leej twg zaj nkauj zoo tshaj. Ua li, sib kom txuj li ntawd xwb. Kuv ntsuj mus ntawm koj, koj heev npaum cas hnub koj zuj tog. Hu koj zaj nkauj mas koj lwj kiag. Niag yam ntuj tsheb tawm plaws ntuj no, koj twb mas kuv txhaum mog. Hu nkauj los hu li koj na. Zaj no kuv zaj tawm tshiab na koj paub. Los. Tso, koj nws sab tsis sab. Koj twb zaj nkauj li koj xwb, niam tias yog nkauj. Koj saib kuv ib zaj nkauj na. Kuv hu, kuv mam hu lawv foob Hmoob tso twg koj tiag. Ua li cas yog kuv noj qab. Tom. Sawv na. Saib tsis taus kuv tiag. Cas tab kaum los cov tom Yexus no na. Kuv tsis paub hu nkauj, tso li tas. Tso li tas. Tsis hu, hu tsev na. Ua cas, cas me leej twg paub nom zaub xwb es tsis paub nom mov, ua tau lam es ua tsis tau mov, es tshaib tshaib plab mus nom zaub nom taum haus. Zaj ko nkauj zaj ko cav cav tsis sib sav. Yog na, nkauj Hmoob Ntsuab na, tos nej cov Hmoob yuav tsum ruam, tos peb cov Hmoob yuav tsum ruam li koj no mas paub qhia paub txhia ntau. Ua, txhob cab ntau los koj tuag. Koj yuav tsum tuag thiab xwb. Kuv diam sim ua txuj ci sob. Ua li ntawd. Sob, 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 koj tuag kiag. Tsis tau, kuv yuav rov ua ib zaj thiab. Li, yog, tag kiag. Kuv kiag li no. Koj tuaj rau kuv me. Koj rau kuv daj khis. Tseg os. Tseg os. Kuv tau. Rau kuv qhov nuav. Tsis muaj. Tos koj ntaj ntoo os. Txav tau. Yuav rau ib zaj thiab. Tuag rau no na. Koj mag kiag. Muab koj tau tsuab kub. Cov tom tej puag lawv tej tuaj ua si, ua choj tuag. Tau tsuab kiag kuv daj. No ua li cas? Yus tom tom, twb tsam tsam. Tau ob hnub peb hnub. Ua tsuas, yus xav tuag li na. Peb tsis tau xav os. Peb tsis xav. Nej tsis xav dab tsi kuv tsis tso nej dim li. Tiam sis mas peb yeej tsis tso koj dim thiab. Mob tag ntawd tsis tau xav. Neb niam kuv tseem nkaug kiag nej chob kiag plab hnyuv tawm kiag xwb. Mus cav tais caum cuag.